Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 1 tarík Januari 2026, bicibbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja nuwa bosóror foila dinor mazé Rohingya bái boin beggúnor muúntu hoekkán zoruri hotá hoó zar. Foila ek lombor mazé duniyar kulot zeduggún onora añára Rohingya bái boin ókkol ehóno mojud así, beggúnor zindigir háyator bútottu arekkán bosór hótom ói giyé goi, mutaim goijjá háyator bútottu. Añára onora fottí hotár mazé estemal goittám de 2025. 2025 lofzó híba ehón asé de baki háyatottu atikka atikka luwa zalé zaibo de, mogor fottí din ehón hoó zaibo de 2026. Ar guzori giyé de maincór háyator bútore endilla yó uggúa duwa bosór táke ziín maincé foórai no fare. Yá bicí gunári háiye de bosór, yá bicí faida óiye de bosór. Híyan maf diyaré sailé Rohingya koumolla bóli guzori giyé de fottí uggúa bosór bicí gunárir perecani ocántir bosór. Héçe bútore guzori giyé goi de aijja hoek gónta age fúrai giyé goi de 2025 bosór ibá bicí boro gunárir bosór, nuksanor bosór. Bosór ibár mazé 2025ot ki nuksan óiye de híyan óit fare muúntu ek bosór baade yá dui bosór, fañs bosór baade Rohingya koum fottí zon zonottú buzónot aibó de 2025ot ki nuksan óiye de híyan. Kiyólla yar age 1942, 1977, 1991, 2012, 2016, 2017, 2024. E bosór iín Rohingya koumor zubanottú foórai no za. Ar bosór iínor mazé óiye de nuksan iín e Mog Borma zaleme ducmone goijjé, mogor 2025or nuksan ibá Rohingya koume nize nizolla goijjé. Motolob, aibó de Rohingyar nosolor beça gorok ói giyé goi. Kiyólla buzí logói de, ehón onora añára ziín así híin tarár buzurg óiyum, murobbi óiyum, muúntu hoek bosór baade, 10 bosór, 5 bosór, 15 bosór baade. Fottí zone ekkíni gorí aré báfi sai, aibó de nosolor murobbi zodi onora añára óiye de óile, hítarar héir ki óibo de híyan. Ehón tuñí añí beggún mojud así, ehón tuáñr añár hálot hondilla soler, ar soler de híinor sobob honnúa, iín beggún fottí zone zani fari. Nizoré nize ekerar no goillé yó, mogor ehónor douror mazé nize nizor borbadir sobob, hás gorí Rohingya koumor somajor mazé ziín bútore adde baáre soler, kessú cis bútore bútore hótom ói zagói, ar kessú cis e hátkana bar kúle somaje zani faille zane de. Hétolla ehón Rohingyar somajor mazé ehón endilla hodún manúic ókkol asé, ziínor hátor mazé Rohingyar zimmadari asé, Rohingyar kismot asé. Manúic íine misá hotáre endilla gorí hoói zane de, tuáñr muúntu ar zonoré tuáñr bonnai gorér, tuáñr hodún hotá ókkol hoór, ziín tuñí tódde goríba no uijjón báfo, héndilla hodún hotá tuáñr muúntu ar zonoré hoódde tuñí taajjub ói zaiba goi de, iín tuñí no yó goró, yárbaade yó goijjó fán fán lager. Héndilla gorí aré ar zonoré saf gorí ammók taajjub mikkáma ói zaiba goi, tuñí fúniyaré húde. Héndilla hodún hálot eggiyé ói de 2025or mazé Rohingyar somajor mazé soillé soledde asé ehóno. Hétolla hás gorí, hétolla giyói de 2025 Rohingya koumolla bosór ibá bicí boro bura bosór, zendilla Rohingya koumor ummid, Rohingya koumor azadir kaid, Rohingya koumor azadir nokcá kodom, Rohingya koumor cuur ibá 2025or mazé aiyaré ziyán eksiden óiye, nuksan óiye, híyano bosór ibár mazé óiye. Aró héndilla zahéri batini bicí bicí boro boro nuksan ókkol guzori giyé goi de 2025 bosór ibár mazé ói giyé goi. Iínoré aibó de muúntu ek bosóror bútore aró soledde 2026or mazé óit fare Rohingya koumottú buzónot aibó. Kiyólla Rohingya koumor buz óiye de sirif dekár mazé, fúnar mazé yó no, báfar mazé yó no, deká fore, nuksani óile yó, faida óile yó, hétolla dekí baade óit fare cayod buzónot aibó. Muúntu ek bosór lagók, yá dui bosór, fañs bosór lagók, zorur 2025 bosór ibá endilla óiye de ekkán zinda dolil tamam Rohingya bái boinaindor muúntu hoó zar. Yían óiye de eskulor uggúa maistore hodún estudent forinna fuain ókkolore ekkán hotá loiyaré bar kule uçánor niyalaiyaré cúru gorí tíaiyé. Cúru gorí tíai baade beggúlun taajjub mikká óiye maistore ki hoibó de yían. Mogor hókkulor agottú asé de híte báfedde dile dile, aññí toó cúr ibár beggúlunor age, aññí toó beggúlunottú aró betar, ar maistore añáre kabel hísafe beggúlunor muúntu diyé, aññí eskul yíanor best estudent óit fari héen hoói kúci óiye. Ar eddáhottú zibá beggúlunor fisóttu asé híbaye bicí mone mone naummid óiye, bicí perecan óiye. Óit fare eskul yíanor mazé asé de estudent beggúlunottú aró aññí ahéri komzur gúa, nakís gúa héen hoói. Hétunor mazé acánokot atíkka dham mariyaré maistore hoódde beggúlune fissá fíro héen hoiyé. Héen hoiyé mottor zibáye naummid goijjíl íba hókkulunor age óigiyé goi, zibáye bicí boro nizoré nize behétor buijjíl híba beggúlunor fisé óigiyé goi. Yíaiyó hás gorí ehón solodde hálotor uore Rohingya koumor somajor mazé óit fare 2026 ibá endilla yó óibo. Hétolla hás gorí zulumor hélaf noforot gorón, insánor beggúnottú aró boro bicí behétor fitorotor bútottu. Ar híanor bicí boro zimmadari ada óde bogawot goillé, motolob zulumor hélaf tíaiyaré ze zulum goijjé, hé zulumor hélaf tíyon, hé zulumor hélaf hoón. Hétolla maincór bosór toó zorur bodoli zaibogói, zendilla goto hoyek gónta age 2025 accíl, ehón 2026 óiye. Hétolla beggúnottú bicí behétor de nizoré nize bodolonnán, fottí bosór toó bosór tái zaibogói. Zendilla bosór bodolonor mazé hodún maincór kamiyabi endilla yó asé de, híba 2025or mazé Bangladec accíl, 2026or mazé Amerika foóñiccé goi. Kiyólla 2025or 12 gónta age Bangladecór pelinot uiththé íba Amerika zadde. Amerikat foóñsiyaré sirif 10 minit baade 2026 óigiyé goi, 12 baijjé mottor. Manúic íbar kamiyabi sirif motolob mani sára lofzó hísafe boóut bicí, mogor hákikotor mazé honó kamiyabi noó. Hétolla ehóno Rohingya koumor somajor mazé endilla hodún hálot soledde, sirif lofzó loiyaré kamiyabit foóñiccí goi, azadi faigiyí goi, hók fai zaiyum boi, héen hoiyaré somajor mazé hodún manúic asé de, hóab ókkol dahá maincóre mutmain goríbolla. Yían bicí dhoóñr hotá noó, zendilla hóab dahá, héndilla hákikoto wá fore, gorí fara fore, zani fara fore, buzí fara fore. Noóile duniyat ekkán hotá asé de, tuñí fottí ekkán cisoré kontrol goró, kontrol bicí zoruri. Zendilla tuáñr amodoni nái de óile hórocaré kontrol goró. Tuáñttu amodoni nái, hóroca bicí gorór, tuáñr hálot hondilla óibo de hían tuñí behétor zano. Héndilla tuáñttu malumat nái, tuñí alfazoré, hotáre kontrol goró, noóile hoddúrot foóñsiba goi de hían baade buzíba, zendilla 70-80 bosór lótiyaré Rohingya zatiye buzíyaré aiyér. Hétolla ze somajor mazé ezzonor dhor arezzonor dilot góli táke, ezzonor zulumottú arezzon basibálla bóliyaré estara zodi hefazotor zorurot óiye de óile, hé somaj, hé koum híbar mazé asé de jowan, morotfuain, elomdar, buzóiya, maistor, alem, iínor kimot hoddúr asé de, yían nizoré nize buzógoi. Motolob, Rohingya koumor somajor hálot ze zeçé asé héçe becar hom, sirif dhor de hóuf ódde nizottú nizor koumor, motolob, ekzone arekzonoré nuksan goré, ekzone arekzonoré bodnam goré, zeto dhilla zulum ókkol asé, sirif nizoré nize goré de. Hétolla basibálla, hefazotolla yó zorurot de, oinno koumoré fahara di hefazotolla raká forer. Hían Bangladecór muhajirin kemot ók, Arkanot ók, ar ze zeçé asé héçe becar hom fottí zonor sáñte yían guzorer. Buzíto sailé, muruda gulam koum uba, ze koumor bútore mozulume uán hoói no fare de, suke dekí baade, hane fúni baade, nizor sáñte ói baade yó zalem honnúa de hían dahái di no fare. Motolob, ar honikottu hímmot nái de, e hotá iín hoibólla, dahái di faribólla, ar kessú hímmot tákile yó mogor híanoré zorurot no buzé. Zendilla ehón onorá añára sirif 1 sekenolla fottí zone báfi sai, iín hákikot hísafe ói zadde ciz. Hétolla hás gorí Rohingya bái boinain beggúlune 2026 bosór ibáre endilla hodún nuwa acá, nuwa moksód, nuwa hákikot ummid bano, ziín giyói de bosór 2025or gúlam no boinno, 2025 bosór ibá eggúa Ruáingga koum zatilla bóliyaré sobokor bosór. Hétolla zindigir mazé 70 bosórottú sirif uggúa bosór nuksan óiye dé eri hén hoói éddurar mazé bicí hálkar mazé buzí zogói, mogor híanor sáñza zindigi bór aibó de umor háyat iínor mazé nodiyó. Ruáinggar koumor maacára somajor mazé nizolla nize endila ekkán ziyól nobanaiyó, ze ziyólor mazé tuñí maincé hoódde híanor gulam bana foribó, maincé hoódde hían tuáñttú gorá foribó, hén hoiyaré nizoré nize uggúa zehénoré azad rakí báfiso, duniyai bórot decór bútore baáre ki soledde hían fottí zonor buzónot aibó, yián óilde tuáñlla hákikot. Lot faibar rasta, ar zonor gulamir tole báfi honó ottót lot nofaibá. Fúnoiya buzóiya Ruáingga báibinain beggúnoré, assalamu alaikum.